عسلامة مسيو. عسلامة مدام. لاباس؟ لاباس الحمد لله. عرفنا عليك. Je me présente, je m'appelle Ben Louga et j'habite à Paris, je suis à la retraite et je suis dans le métier cadre supérieur dans la sécurité et pompier dans l'incendie. عايش في Paris, bien sûr. انت اصلك من الجزائر؟ أنا أصلي من الجزائر، من عنابة. مرحبا بك. ولا عايشك ولا. موجود انت توا في تونس سياحة؟ أنا في تونس، عندي بزاف la famille où ils sont en Tunisie et ma mère, elle est tunisienne. Voilà. من زهرة. مرحبا. كيفاش تجربة انه تكون امك تونسية وابوك جزائري؟ Mon père جزائري parce que انا زايد في ديبوزفيل في تونس en 1960. معناها عندك فكرة على تونس، على عاداتنا، على تقاليدنا؟ عرست في تونس en 1986 في بن عروس. عندي trois filles et un garçon. Voilà. تونسية زوجتك؟ تونسية من بن عروس. انا جزائري، انا عايش في باريس، voilà. يعني في الاخر قررت انك تتزوج بتونسية؟ انا ma famille tunisienne. تمشي الجزائر بالطبيعة؟ نمشي الجزائر de temps en temps، في عنابة عندي la famille في عنابة. تمشي لهم غاديكا؟ نمشي لهم، نطلع عليهم مرة مرة quand il le faut, voilà. نرجع توا لموضوعنا الاساسي، ما هو مرض البرص؟ Alors البرص، انا كانت عندي البرص en 1982 et ensuite la famille تاعي يعرفوا بالقدا تونس، يخدموا commerçants dans les sociétés, tout ça، يسكنوا في بن عروس سمينات. قالوا لي كان بلاصه في تونس سموها كربوس. انا malgré عايش في Paris et je suis de nationalité algérienne, je connaissais pas ce lieu-là. Et je suis parti dans ce lieu-là. Ils m'ont dit qu'il faut descendre en bas d'une montagne à peu près 1 kilomètre. Sinon قالوا لي كان bateau يمشي سيدي بوسعيد يوصل هذه العين كنزارين. كان العين كنزارين وين يخرج فيها الزيت هذاك الكحل كيف la boue. Il faut en mettre partout. Et après, il faut rester 20-25 jours يتنحى بشويه بشويه بشويه. البرص حنا بالفرنسي on l'appelle le vitiligo. Voilà. معناها برشا، معناها عنده من اللي بدالك؟ Alors, ça fait maintenant 30, 82, 83, 4, 85, 86, ça fait 36, 37, 38, 39, ça fait 40 ans. 82, ça fait 40 ans maintenant. اللي بدا. Voilà, أنا درت 36 ans de mariage le 9 août 1986. Et alors en 82, ça fait 4 ans. Ça fait 40 ans. كيف بدالك؟ كان مقلقك؟ Alors la vérité, في الخدمة devant les clients, كل c'est gênant et tout, bien sûr, parce que on est obligé de le cacher avec une sorte de colorant, tout ça, là, comme sorte. Mais sinon, une femme, elle est obligée de le cacher pour se présenter bien devant une société, devant son travail. Mais un homme, c'est gênant, parce qu'il a la couleur blanc, il a la couleur bronzée, ça fait pas bien. Mais je connais un sacré médicament, il peut enlever à 75%. Donc, hein, je le connais, le médicament. نمد لكم même الدواء تاعها. كان deux دواء très très efficace. كان واحد سموه le Protopic 0 0% 3 et Protopic 0 0% 1. هذوما الدويات؟ مازال هذا دوايات، مازال دواء اخر سموه l'huile de foie de morue, il est très très efficace هذا. جربتهم؟ انا جربتهم، جماعه جربوهم، c'est très très bien, c'est très efficace، ينحي البرص à 75%, mais le prix, il est cher. Alors le Protopic 0 0,3%, il fait 98 dinars 500، يتباع في pharmacie، الجماعه يسمعوا فيا، sans ordonnance. Et كان l'huile de foie de morue, يتباع sûrement sans ordonnance, pas besoin de passer voir un dermatologue si vous voulez, bien sûr. مشيت لل dermato؟ أنا مشيت, bien sûr. Je peux même vous dire mon dermato, celui qui m'a suivi, c'est le professeur Morel à Paris, à l'hôpital Saint-Louis. كان يتبع فيا depuis plus de 20 ans, 25 ans. كيف ما حكيت، الدويات هذوما معناها ينحوا pourcentage، يعني ما ينحوش complètement؟ ما ينحيش complètement, mais ينحوا 75%, 80%. D'après les personnes qui l'ont essayé, quelques-uns, voilà. Et أنا في الحكاية هذه j'en ai parlé au ministère du Tourisme في تونس لهنا في l'avenue بورقيبة. À deux dames qui m'ont accueilli, sont très très gentilles, je leur ai parlé de ça et faire passer le petit message pour les gens qui l'ont, voilà, tout simplement. قبل ما نوصلوا لل message، انت قلت كان مقلقني شويه. كان يقلقني شوية, bien sûr, parce que moi, étant marié et tout, devant la famille et tout, c'est gênant pour moi. C'est un truc, c'est comme j'avais la lèpre, une maladie, cool, le برص, c'est gênant pour tout le monde. C'est gênant en présentation de travail, présentation pour voyager, tout le monde vous regarde. Et c'est mal, c'est des maladies qui sont mal vues dans l'ensemble médical, bien sûr. Nous, on préfère que cette maladie-là se guérisse. العباد كانت عندهم نظرة خاصة على خاطرك مختلف؟ انا تلاقيت بزاف عباد في تونس، في الجزائر، في le monde entier ومشيت, je leur ai donné le médicament, le protocole, عطيت لهم où ça se trouve et pour soigner, pour qu'ils en ont le moins possible. Moi, j'ai vu des gens, quand عندهم البرص, ils ont un regard, ils baissent les yeux, يحشموا, je sais pas. Ils se sentent gênés. Il y a un gêne exceptionnel de ça. Ouais. العباد يتعاملوا معاهم بطريقة خاصة خاصة، يعني طريقة نظرة خاصة على خاطر عندهم البرص. Bah, هما ils voudraient trouver le remède pour يتنحى البرص, bien sûr. C'est une maladie gênante, bien sûr. Un regard négatif envers les gens. Ils se sentent gênés. C'est un gêne. Et il y a des personnalités dans le show business, des mannequins, tout à New York, dans tous les pays, journalistes. Et je peux même vous dire que cette maladie-là, elle existe au temps de Toutankhamon Ramsès. Ça fait 3000 ans qu'elle existe. Regardez l'histoire du vitiligo, le برص, elle existe depuis 3000 ans. Et jusqu'à maintenant, ils n'ont pas trouvé le remède à 100% pour que ça s'enlève. كيف كلموك عائلتك قالوا لك راهو في قربص فما الدواء، جيت؟ أنا quand قالوا لي كان الدواء, bien sûr, أنا j'étais content pour me soigner moi-même psychologiquement, bien sûr. Et sinon, أنا j'ai pris mon traitement que le professeur Morel de l'hôpital Saint-Louis à Paris. Professeur Morel, c'est un grand dermatologue dans le monde entier qui est connu, même dans Paris, qui soigne les patients qui ont cette maladie-là, le vitiligo. Et il leur donne un traitement, et c'est le traitement que je vous ai donné là, il est très très efficace. Mais خرج واحد اخر جديد، خرج le Protopic 0 0,3% qui fait 98 dinars à peu près dans la pharmacie, bien sûr. جيت لتونس ومشيت لقربص، وقتاش هذا؟ انا هذه ça fait à peu près là donc récemment جيت رجعت لقربص, ça fait 15 jours avec la famille، مشيت معاهم بالكرهبة. اول مره مشيت لقربص؟ Ah, c'est en 82 في جوان مشيت لقربص، كان عندي بزاف شويه كل إيه. جربت الدواء، كيفاش بالضبط جربت؟ انا سقسيت الناس في قربص في العين كنزارين، كان واحد. فما عين؟ عين كنازارين، كان واحد لتحت سموه Robinson Crusoé et هو يعرف où ça se trouve ce médicament là، هذاك l'huile، هذاك كيف la boue تحت شجره مدرقه مدرقه تحت ال palmier، et جماعه في قربص يعرفوها البلاصه هذه, bien sûr, c'est des gens qui habitent là-bas. Et surtout, en ce moment, مقسية, قربص, elle est coupée en deux à cause des éboulements, tout ça là. Il faut demander à des gens qui habitent à العين العتروس، كان عين aussi, تنحى la rhumatisme et les douleurs du pied, tout ça là. Et c'est bon pour la santé aussi là. Et, تنحالك complètement؟ Ah, اول مره؟ انا تنحى لي complètement، زاد رجع زاد رجع. شوفي le pied، زاد رجع في pied شويه quelques parties, mais رجع au bout de 36 ans après. C'est beaucoup quand même, hein. اول مره تنحالك من اول تجربه والا بقيت ديما برشا؟ Au bout de plusieurs séances تنحى, bien sûr. Là-bas, à Korbos, il y a قداش من séance تقريبا؟ Oh, à peu près 80 séances. Parce qu'il faut louer un appartement à Korbos. Il y a des appartements, il y a des hôtels à 5 étoiles, il faut louer, il faut rester sur place. Parce que des allers-retours, ça fait trop loin et ça fait trop cher pour un Tunisien et pour quelqu'un touriste. البرص وين كان موجود تحديدا؟ في يديك، في؟ لهنا شوية، شوية لهنا، شوية لهنا، شوية le pied, un peu partout dans les parties. هو ما شاء الله، معناها نشوفوا ما فما. شوفي là, vraiment, ما شاء الله تنحى والله. شنو تنصح العباد تو؟ اه؟ العباد اللي يتفرجوا فيك شنو تقول لهم؟ Ah, moi, je dis à toutes les personnes qui me regardent sur YouTube, renseignez-vous de ce lieu-là, سموه العين كنازارين في قربص. Les personnes qui habitent à Korbos, يسكنوا في قربص, ils vont vous indiquer le lieu où cette maladie-là, où elle s'enlève. Tout simplement, العين كنازارين يعرفوها. Et العيلة عتروس يعرفوها. Les personnes qui habitent dans le village de Kourbous, ils connaissent ce lieu-là. Et celui-là, on peut aller que par bateau de Sidi Bou Saïd jusqu'à l'Ain Kanazarine, ou on peut descendre une côte comme ça à kilomètre et demi. Mais il faut bien s'équiper, il y a des serpents, il y a des scorpions, il faut mettre des chaussettes et des bonnes baskets. Il y a un kilomètre et demi en descendant. Et en bas, ils vont trouver un remplaçant cruaucé. Le lieu où يخرج الزيت هذاك الكحل pour se soigner من البراس من ال vitiligo.